Ағбан городтың кӧрімі Илбек Чиңіс кӱніне харах кӧзіне алыс парыбысты. Школалар, олған садтар паза вузтар хыринҷа ӧкерсінмеен олаңай ла ирт полбассаң. Кӧзенектерде хызылған Георгиевтің чаламалары, ах голубьтарнаң хызыл гвоздикалар кізі хайиин тартчалар. Орамаларда полған на 15-20 халығ пазынаң Илбек Чиңістің 75 чылы тіп пазылған хызыл чаламаларны кӧрерге чарир. Анаң илееде улуғ синніг флагтар ӧӧн тураларда хазыл парғаннар. Паза правительство туразы ӱстӱнде пу кӱннерде ікі орнына ӱс флаг чилге чалбырап турча. Оларның пірсі ідӧк Илбек Чиңістің пайрамына турғызылған. Мындағ оңдайнаң Хакасия чоны Чиңісті чағдатхан улусха аарлазын, алғызын паза хынызын читірче. Чаа сорыбы полған на хакас сӧбірезінде халған. Шулбаевтар родына ол ідӧк теелген. Шулбаев родтың пу чылларда чааға парыбысхан 98, ниме, родтың кізі. 58, ниме, ну, пар халғаннар, халғаннар чаада. Тоже, мин сағынчам, пу Таштып районда пістің, вот, тадар фамилияның аразында артых только вот род Кончаковтың 100 азыра кізі парыбысхан чааға. Василий Шулбаев 2018 чылда Ӧӧркі Чӧптің читінҷі хығыртиинның депутадына табыл парған. Амды промышленностьча паза экономикаҷа комитеттің кнезі полча. Президиум тоғызында араласча. Аның алнында илееде чыл Таштып аймаанаң устаан. Аның кӱстенізінең 2009 чылда улуғ проект чуртасха кирілген. Таштыптағы хумартхы комплекс алғыдылған. Анда пу муниципальный пӱдістең чааға парған 8500 кізінің ады пазылығ. Пу сағысты толдырарға 5 миллион салковай парыбысхан. Ол санда 1,5 миллион республика, улуғ син аймах бюджетінең позыдылған. Пасхазын аймах пірігістер, идінҷектер паза чон чыып пирген. Ідӧк Таштып аймаандағы кічіг читі аалда хумартхы тастар турғызылған. Закон сығарҷаң ӱлгӱ адынаң Василий Шулбаев прай чонны Илбек пайрамнаң алғыстапча. Аарлығ чуртағҷыларым, пӱӱн улуғ Илбек пайрам. Мин прай Хакасия чуртаптырған чонны ол ӱлӱкӱннең алғыстапчам. Прай ветераннарны, аны, оларның чағыннарын, тружеников тыла, вдовтар, потому что ол ӱлӱкӱн прай чоннарда чӧрчеткен ӱлӱкӱн. Хазых полыңар, часхы полыңар, прай сағынған сағыстарың толзын. Чиңісті чағдадырында прай чон пар-чох кӱзін салған. Оларның аттары, иткен киректері хаҷан даа ундудылбазын, сағыста халзын.